wathi ngane ndiyawufuna umzimba wami ngoku, wathi ngathi igazi lihamba ngoku, waziceba wathi kubuhlungu kodwa kanele okokuqala. Amen. Azawufika eholweni. Wathi awungani inkonzo zifunwa ngqondo ngoku. Ukubona amandla kaThixo. Haleluya. Yabe inkonzo ingazungena mhlawumbe ingazungena ngomso futhi. Wathi hayi masebhukusiwe sasa siyilini ngaloo mini iyawungena ngayo. Amen. Sayilinde inkonzo safike ngovuka ngolwesibili kanti iyawungena ngolwesithathu. Inkonzo yakhona. Sahlala kuloo hotela lapho zonke zonsuku. Ngabe wasandla ayosesithi. Ngabe wasandla akasagaba umntwana. Akasagaba iphilisi ngoku. Sekwazi uyohlamba ngoku. Amen. Angisayi inkonzweni nami akasela. Asemaxhosa kangisayi inkonzweni usebenza inkonzo yapi? Haleluya. Inkonzo ngifake ndimnayo cha. Amen. Ndinqobe ukuthi kwabe endlini siza kwabini. Ndiworship ndithandaza. Haleluya. Ndicabe ndicule ezinye ingoma naye ngincedisa. Amen. Ngide ngimbeke izandla. Haleluya. Siza kwabini. Andifuna abazalwane sisebenza inkonzo yapi? Amen. Kodwa salonga ngimilisele into yapi yasemhlabeni. Kodwa imilisele yasemhlabeni wendobiza abantu phela lini. Waqoqa lehlile kuvele kufika abazalwane kufike nabanye abantu abazocela uthandazela. Ndithi awenze ngecawa kuba ndifike ntoni inkonzo. Kanti ngoku yasisebenza inkonzo yapi? Haleluya. So masiyazini inkonzo yasengqondweni uba inkonzo engenalo fefe. Iyaqhuba. Haleluya. Ngoba lena ndishumayela apha ngoku anishumayela abaxa bovala bayaphunywa kube kanti kuphelile. Funeka uyimamele ngoku. Xa ugqiba uyimamela ube ngumenzi wayo. Ngoba beningabi ngobamameli belizwi likaThixo kuphela. Funeka ibe ngabenzi belizwi likaThixo. Haleluya. Ndishumayela ngoku mna khona ukuze wena uyokwenza lelo ezishumayela namhlanje. Haleluya. Ngoba ilizwi ulimamele into wawuthini mawulenze. Haleluya. So uThixo unika amandla nje unikele uba mawenze ntoni izwi lakhe. Athi swayini babili yithani xa lithandaza. Intando yenze ezulwini wenzeke phi? Emhlabeni. Intando ayizukwenzeka ngokulokwayo izonziwa sithi intando kaThixo phi? Emhlabeni. Ngoba emhlabeni uThixo uthembe thina. Haleluya. Swayini babili wathi befika usaqapha ezulwini wabuza uba umkhonzi wami uyobe utheni umgqalile na? Amen. Wathi saka ngiyabona uba uyobe lo umthembile. Akundikhulele ke ngibona uba uzokuthembe na. Amen. Ngoba uThixo ethembe uyobe wophi osemhlabeni. Ithi ke lo incwadi esityhilelo ndiyayazi indawo ohlala kuyo. Amen. Ndiyazi nendawo le ingingqi lelokishi le ohlala kuyo. Amen. Uthi yabona indawo ohlala kuyo awuthandaza pha akukhonza phaya kube nesibingelelo sikaSathane. Amen.